Non kevangji ingdeng 77 India Independence Day ketalon arni Union Home Minister ahin pen police asaikam along sai keklem kachepaduk lapen kiri tarlip kethek along kelangpon pen ingchapon pamesi Assam Police asaikam pen sitame bangphli asaikhi atum aphan amen ingvaiponlo. Lapusonsi Union Home Minister's Medal for Excellence in Investigation pu along Assam alongri pen amen keklangdun ke lapu henlo. Hojai Superintendent of Police mate SP Barun Purkayastha, Kaliabor Sub Divisional Police Officer mate SDPO Mrinmoy Das, Deputy Inspector of Police mate DSP Roji Talukdar lapen Sub Inspector mate SI Narayan Saikia henlo. India detpi arlo prekjam alongri pen kadokave police asaikam along saikhi atum bang 151 an aphan labangso anong-e kepajirpon padukpo. Laso angbong pen police asaikam along so-arlo asaikhi atum bang 28 abangpi atum sitame Union Home Minister's Medal for Excellence in Investigation anong-e longponpo. Lapusonsi Gujarat, Andhra Pradesh, Karnataka lapen Delhi alongri tin pen bang throk, Assam, Haryana lapen Odisha alongri tin pen bang phli, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Himachal Pradesh, Jammu and Kashmir, Punjab, Tripura, Uttarakhand, Andaman and Nicobar Island, Dadra and Nagar Haveli, Daman, Diu, Puducherry lapen Nagaland alongri tin pen inut, Jharkhand alongri pen bang hini, Chhattisgarh alongri pen bang kethom, Rajasthan, Kerala lapen West Bengal alongri tin pen bang nerkep, Bihar alongri pen bang throksi, Tamil Nadu open Telangana alongri, National Intelligence Agency lapen Narcotic Control Bureau asaikam pen bang pho, Madhya Pradesh lapen Uttar Pradesh alongri tin pen bang kep, Maharashtra alongri pen bang 11 lapen Central Bureau of Investigation asaikam pen bang 15 atum labangso achiklo kevangji niphai 15 arni Independence Day ketalonpon ahut Union Home Minister Amit Shah arideng pen pajirponpo. National Desk Report, Karbi Anglong Live.